ngihambe ndafunda ndahamba ndabona ukuba impilo ayikho lula ngoba bonke hayi bengicinga abanza ngithuma lapha kule nyanga xa iphelayo lethi inyino khange kusebenzeke nakule nyanga nalo mfolo simqhubelayo uyakhalaza ndakasibhatali kakuhle lethi kodwa ngizayizama lethi okay hayi kunqabo lethi kabancinci lethi makancinci ngensimbi yesibhozo baphulaphuli bami ke ebesendleleni ebheka eBloemfontein kulapho ke athe wafumana ingozi yemoto enengozi kakhulu uSiphamandla Ngwane ungumphathi alingondisenzele lona mfethu abamvoni ulamhlaba walapha eCofimvaba eMahlubeni